saa sya vilingi wa maũvoo. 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 Kana wa kyumwa waku wendee kwĩthĩwa wĩ wa kwaĩla, nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ũmũnthĩ twĩ wa kyumwa, matukũ nĩ 9, mwai nĩ wa 8, mwaka wa 2026, twĩ mwendonĩ wa saa 7. Na ĩndĩ twĩambĩlĩlya vilingi kũya kauntinĩ ya Makueni, vala seneta wa kaunti ya Makueni, Daniel Manzo, watũla mũtĩ atongoi ala meũkwata mbau ũtongoi wa President William Ruto, ayasya mbesa ila siũtũmĩka nthĩnĩ wa ũteti syaĩlĩte kwĩthĩwa iitũmĩka kwaĩlya mathayũ ma mwene nthĩ. Aineenea kyathĩnĩ kya mathiko ma Cecilia Muthoki kũya Mũkũyũnĩ Makueni, Manzo nĩwaisye kana ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwaĩlĩte ũthũkũma kwa vakuvĩ na ndongoi ya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kũmũveta Mũsumbĩ Ruto kĩvĩlanĩ na kũtanĩa ũthũkũmi mwaĩlu ĩmwe. Ĩĩ, nĩ pole mũno kwa kĩĩ kĩmũkwatie. Kama Cecilia watauawa na serikali ikose kufanya chochote. Kwa hivyo naomba DCI, kitu ya kwanza, alitoka hapa Makueni, na sana sana mauaji alitoka Makueni, ni kutupwa, alitupwa mpaka wa Makueni na Kajiado. Hivyo naomba DCI, na nitafuata, tuhamishe kesi kutoka Kajiado, kesi irudi Makueni. Ya pili ni challenge wanasiasa, baada ya kupiga tu siasa, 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 tuimarishe security ya nchi. Ile kitu ya muhimu kabisa ni maisha ya binadamu. Hiyo ndio muhimu kuliko barabara, kuliko kuitiwa pesa State House, na ukienda huko kitambulisho yako details inachukuliwa, ikisubaa pengine hutapiga kura. Na unapewa, unaitwa hapa, unapewa pesa kidogo, lakini security hauna. Unapewa pesa kidogo, maji hakuna. Unapewa pesa kidogo, madaktari wamekwama. Hii pesa inapeanwa State House, kwa nini isilipe madaktari kwanza warudi kazini? Sasa wale waundo wametumwa hapa Makueni wanazunguka, mnazunguka kazi bure. Pesa mnapeana bure. Makueni ni times two Ol Kalou. Upinzani hautavunjika, tutakaa. Siasa ni 50 plus 1. Siasa ni additional, unaongeza, haufanyi subtraction. Kwa hivyo tunakubalia vyama yote ya siasa ifanye kazi. Kila chama inasema Ruto must go, hao ni watu wetu. Wale wa one term wote ni watu wetu. Saa hii Ruto ako 25% na hatapita 30%. Ataenda nyumbani, Wakenya wamepiga kura 70%. Kwa hivyo msingoje ati Rigathi Gachagua aharibu upinzani, hataharibu, anawachezea akili. Ndio wakili wa Rigathi Gachagua pamoja na wakili Ndegwa na mawakili wengine. Hakuna mtu mwerevu kisiasa hii nchi kama Rigathi Gachagua. Yeye ni political scientist. Usifikiri hajui ni nini inaendelea. Ho, tunangoja wakosane na Kalonzo, hawatakosana. Vijana milioni 4 bado hawajaandikisha kura. Chukua kitambulisho, vitambulisho imekwama kwa chief, enda chukua, andikisha. Ndio uwe na ile silaha itasaidia kubadilisha hii nchi, watu waache kuuawa namna hii. Serikali imetuachilia, watu wanauawa bure. Ĩtu ya kyeva nĩyĩkumbĩlile ũtũi wa Igegania, Gatundu ya ĩũlũ, ĩtina wa mũndũũme ũmwe wa ũkũũ wa katĩkatĩ na kelĩtu kake kanini kwĩthĩwa matiĩtwe nĩ thayũ mũsyĩ kwoo. Nĩ kĩko kĩla kĩetie wia mwingĩ ũtũinĩ ũsu, na ũla ũwetwa ta wĩthĩĩtwe wĩ mũuu. Ekali ma ũtũi ũsu maitata kũelewa nĩ kyaũ kĩla kĩtumie aya masya mathayũ moo, vala mũndũũme ũyũ na ũla wĩsĩkĩe ta Benson Njuguna ũkũwetwa ta ũnaĩ na ngusanĩsyo sya kĩ-mũsyĩ na mũka wake, na ũla ũnokĩte mũsyĩ oyu mĩtũkĩ kuma Nthũkũma nthĩ ya Saudi Arabia. Ĩtina wa ngusanĩsyo na kaũ kwingĩva, mũka wake ũwetwa ta ũnasembie kũmantha wĩvitho kwĩ atũi make na kũtianĩsya mwana wake na ĩthe mbee wa kĩko kĩĩ kwĩkĩka. Bwana amemuua, ama mzee amemuua mtoto wake kwa kujinyonga, na pia yeye akajinyonga. Tunahuzunika sana kwa sababu si kawaida kuona mtu kama huyu akichukua jukumu la kumtoa uhai mtoto wake, maana hata hatuonangi sana sana mambo kama haya, lakini tunaomba ya kwamba kuwe na ushirikiano katikati ya kanisa na watu ambao wanaongoza kijiji hiki, tuweze kutoa hili janga katika eneo letu. Tunaweza hata kuomba ama kuita makanisa mengine tukaweze kuomba na ili tukaweze kufunga haya maneno katika hali ya maombi. Nikaona maiti ya mtoto, nikaona maiti ya babake, na ni jambo la kuhuzunisha sana. Huenda nisijue sana kilichofanya jambo hili lifanyike, lakini nimesikia kwamba watu hawa wamekuwa na magombano. Walikuwa na malumbano kati ya mke na bwana, kati ya bwana na mke wake, na ndiposa jambo hili likatokea. Ningeomba vijana ambao wameingia katika ndoa, jambo hili, taifa la Kenya, wakati uchumi ulipoharibika, vijana wengi walikosa kazi. Na utaona vijana wamekusanyika mahali fulani, ni hali ya kunywa pombe, ni hali ya kuvuta bangi, ni hali ya kuvuta mihadarati. Na kwa hivyo fikra za watu, vijana wengi zimeharibika. Wale ambao wameingia katika ndoa, tungewasihi wanapokaribiwa na mambo magumu ya gender based violence, wawe wakitafuta mshauri. Kama ni mchungaji, kama ni mzazi, kama ni mzee wa nyumba kumi, kama ni assistant chief. Pata ile asubuhi ni mtu kujitoa uhai na akatoa mtoto wake. Hiyo kitu imetupiga butwaa, lakini hatuna la kunena. Mungu tu atufariji tu. Ũtano nĩwaumw'a kwĩ ene nthĩ wodinĩ ya Vyũlya Masii, kĩlĩonĩ mbunge kya Mwala, kauntinĩ ya Masakũ, kũkwatĩanĩa vamwe na maovisa ma volisi kũkitana na nzovi ngũne mũũngũ na ĩla ĩkũwetwa ta yakĩte ndala sokonĩ wa Masii. Wĩtano ũyũ waumw'a nĩ mũnini wa mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya maendeleo ya wanawake kauntinĩ ya Masakũ, Margaret Mwikali, ũla wumbũlile kana nzovi ĩsu ta mũisyo mũnene kwĩ ene nthĩ na vena vata wa ngwatanĩo kĩthitonĩ kya kũkitana nayo, vala wamakũlya maovisa ma volisi maendee kũsyĩmana na ala meũthoosya nzovi ĩsu mbatane. Sea Mrs. Stima. Kalũkĩ ku, yaani ko kaĩ sawa. Takatũmĩa kwa kumya kĩthangona na kũingasya. Na mbaitũ nĩ kyeva na kĩmako. Nũndũ ithyĩ taumie kĩla kĩmbo, tathi kĩla kĩmbusya. Nĩw'o kana ti w'o, andũ makwa methanga? Nĩw'o. Nĩtaumie kĩla kĩmbo, twathi kĩla kĩmbusya. Kĩtumi nũndũ yu syana sitũ, kana kena 20 years, ona kaivikya. Kaleo yĩ kanisanĩ ta Mumo, AIC, kana o makanisa ala angĩ. Kaleo yĩ vau. Na kaleo kwatĩĩwa nesa na mboya nĩ kanisa wĩ kavaa. Vaitũ kana ku wĩkasisya ũnĩ, wĩse ĩthĩa nĩkathelile. Na tũiketha na nursery schools next year. Tunazika watu juu ya hii pombe. Na vaitũ nye ndilea ũneenea ũkĩũ, pastor. Ndilea ũneenea. Ĩnĩma nĩ woni mũno, lakini ĩti ũtetheesya polisi. Tũmine ũkĩũ, onanga polisi onamo kaingĩ no maongawa. Mwana ĩmanenga warning, syĩtwanĩ ya Asa, na ya Mwana, na ya Veva Mũtheu. This one time, mũikaongwe, asikalĩ maitũ na mwaongwa, nĩnyie nenyu Monday akitĩvo. Syaĩsya mwendwa, twamba kwosa ũthũmũo mũnini na tũisyokethya twambĩlĩlya kũũye Makĩma kĩlĩonĩ mbunge kya Mbeere ya Ĩtheo. Ndũkathi vaasa. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩu yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Lumina International Schools, ũnĩ waku nĩ mũvingũe. Twĩna primary na junior school kwambĩĩa PP1 mbaka PP2, primary school kwambĩĩa grade 1 mbaka grade 6, na junior school kwambĩĩa grade 7 kũvika grade 9. Twĩna British curriculum ĩla nĩ ya Cambridge, na twĩna CBE. Wosani wa mwaka wa 2026 nĩũendeeye. Twĩ vaa headquarter ya Ũkamba, Masakũ, lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Makueni. Twĩna boarding school na day scholars, mawĩthyũlũlũko maitũ nĩ ma kwendeesya. Ilasi nene, iwanza sya ũthaũkĩa, kũndũ kwa ũkoma, na kĩw'ũ kĩtathelaa, na mwaki wa stima. We mũsyai, osa ĩvuso ũete mwana waku Lumina International Schools, na waete syana ilĩ, wĩnengwa discount ya 5%, na ĩndĩ waete syana itatũ, wĩnengwa discount ya 10%. Lilikana, mũsyai waĩvĩa mwana viisi, mwana enengwa mavuku, mĩtiani, nginya ilasi sya kompyuta, malĩu onthe kwambĩĩa kwakya, lĩu wa saa 7, na ĩ ya wĩoo, o viisinĩ ũsu mũsyai waĩva. Lilikana, boarding nĩ kuma grade 4 kũvika grade 9. Neena na Lumina International Schools kwĩsĩla 0700 786 355, yani 0700 786 355, kana kwĩsĩla 0756 646 164, kana ũlike website-inĩ yitũ ĩla nĩ info@luminainternationalschools.ke. Lumina International Schools, igniting potential, inspiring future possibilities. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 27 mwei wa 7 twĩ Makĩndũ kwa Ekati Building, kũthengeanĩa na ũlikĩlo wa General Hospital, wa kelĩ matukũ 28 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu wa matukũ 28 twĩ Zombe kwa Makuu Standard Hotel, kũng'ethanĩsya na KWFT Bank. Wa katatũ matukũ 29 twĩ Matuu kũthengeanĩa na Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. O ĩngĩ, wa katatũ ũsu wa matukũ 29 twĩ Kavisũnĩ kwa Chapachapu Restaurant, lelũnĩ wa kũthi Kanyangi, wa kana matukũ 30 twĩ Kitui Red Car Mall ĩtina wa Intel Bookshop kunda kĩndũ stage ya Probox ya Mbitinĩ kũng'ethanĩsya na Chama tu Hotel, wa katano matukũ 31 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Automat Supermarket kũthengeanĩa na Bata, na wa thanthatũ ũtukũ 1 mwei wa 8 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel ground floor katĩkatĩ wa Automat Supermarket na China Market. O ĩngĩ wa thanthatũ ũsu ũtukũ 1 mwei wa 8 twĩ Mũtomo stage ya Probox ya Mũtha ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya. Vaa nĩ Mũtongoi TV na ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo. MCA wa ward ya Makema kĩlĩonĩ mbunge kya Mbeere ya Ĩtheo kauntinĩ ya Embu, Philip Nthangi, nĩwaelesya wia woo kũkonanw'a ngusanĩsyonĩ ila siendeeye no kũsĩĩwa katĩkatĩ wa ekali ala mekalaa mĩũndanĩ ya scheme na kĩkundi kĩngĩ kya atumĩa kĩla kĩsĩkĩe ta Ngome na kĩla kĩthĩĩtwe kĩyenda kũka kũtũa mĩũndanĩ ĩsu. Aineenea sokonĩ wa Malamunĩ, Nthangi ĩngĩ nĩwatũla mũtĩ mũmbunge wa kĩlĩo mbunge kĩĩ, Nebat Muriuki, kwa kũema kũlikĩlĩĩla katĩ na kũvoovya nduuthĩ isu. Kavindanĩ kau, Nthangi nĩwatũngĩa silikalĩ mũvea kwa kũũngama na ene nthĩ ma Makema, na vala waĩkĩĩthisya ene nthĩ ma Makema maikethĩwe na wia maendeesye maũndũ moo o ta tenenĩ, nũndũ ũsesei wĩ vo na vai mũndũ ũkũmakuthũa mĩũndanĩ yoo, nũndũ ve na mĩtalatala ĩla yaĩlĩte kũatĩĩwa. Ngusanĩo nũndũ wa atumĩa manaĩtye nĩmekũete andũ moo kũu meyĩta ma Ngome. Mayasya me mĩũnda yoo maaie kũu na nĩmekwenda kũete andũ moo mĩũndanĩ. Na kwĩna tension mbingĩ nũndũ nĩbidĩie silikalĩ ĩlikĩlĩĩle mũvango ũsu. Na nĩenda ũtũngĩa silikalĩ mũvea wa mwanya tondũ kwa nzĩa ya ũlikĩlu nĩmatonyie kũsiĩĩa andũ ala mendaa kũete nduuthĩ kana wĩtĩki ya nthakame kũu kwitũ kana mũtelemangan'yo. Na mamasiĩĩa na maea ngewa syoo, maea kũla maeie, na masyoka na maasya nĩmakũĩĩsya kyathĩ. Nĩmaisye mainatia, nĩmeũvanga meũnenga silikalĩ o ĩvinda na makooka ĩngĩ. Lakini ũkany'o wakwa kũla maĩ nĩ kana ve process yambĩĩwe nĩ silikalĩ yĩtawa ADR, namo mooka mamĩlea nũndũ maikwenda ũw'o ũneenewe. Na aingĩ ala meũkĩte ti andũ ma vaa Mbeere South Constituency, na andũ ma kũndũ kũngĩ kwingĩ. Lakini ũw'o nĩ kana ve siasa syĩ nthĩnĩ ila syĩkwenda kũete kũlũkũlũ wa kĩkabila katĩkatĩ wa Kamba na Mbeere nũndũ wa kĩnyuvano kĩla kyũkĩte kya mwaka ũngĩ ũya ũkĩte. Lakini nĩenda kwasya, ithyĩ andũ ala tũtwĩe kũu Mwea sub-county, ngo syonthe ila tũtwĩe kũu nĩtwakwatanĩie na nĩtwĩyĩsĩ na twĩkalaa twĩ mũuo na twĩ na ngwatanĩo. Aya nĩ mĩkola, na nĩenda ũthesya kĩndũ nesa. Vai kaũ wa Mũmbele na Mũkamba. Lakini ndikũelewa nĩ kyaũ kĩtumĩte MP wa Mbeere South ekala akilĩtye andũ mayũkitana Mbeere South. Kũitw'ĩka kwĩ andũ meuma Rũnyenje, meuma Mbeere North, meuma kũndũ na kũndũ, o na angĩ meuma Ũkamba na meuma Nzaluonĩ, mekwenda kũka kwananga Mbeere South, vala we ũtongoesye na aikilya. Ethĩwa ti we wĩ na siasa ii sya mũthemba ũũ, aumĩle awete mũsimamo wake, na ndakasye ve kĩndũ ũsiĩĩie, nũndũ keka silikalĩ ndĩnoka na andũ maitũ kwĩvanga, kũu kwĩtha kwĩ nduuthĩ na wĩtĩki ya nthakame. Tũendee na ĩkala maũndũnĩ maitũ, na tũi develop mĩũnda yitũ, na tũi develop sukulu sitũ, tũi develop mataũni maitũ, na tũiendeesya maisha maitũ ma kawaida. Na mũthya nĩ kana ũla ũkwatĩĩte mwanya wa mwandĩki mũnene kyamanĩ kya ODM, Catherine Omanyo, nĩwatetea atongoi ma kĩũteti na makundi ma ene nthĩ ala methĩĩtwe maivika vomanĩ ya State House, aivũthĩĩsya ndeto nthũku ila iũkonanw'a na atongoi kwĩthĩwa maithi kwonana na mũsumbĩ vomanĩ ya State House. Aineenea sukulunĩ wa mũsingi wa Okisimo, ũla wĩ Teso ya ũthũĩlonĩ wa sua, kyathĩnĩ kya kwĩkĩa ene nthĩ vinya, Omanyo nĩwathingĩlĩĩla kana vomanĩ ya State House yĩkala yĩ vandũ ve vata mũno kwa atongoi kũneenany'a na mũsumbĩ nĩ kana kũneenanĩsya maũndũ ala mekũmbĩlĩte ilio mbunge syoo. Aielesya kana kyama kya ODM kĩendee nesa vate mũvũvũano nũndũ nĩkĩatĩĩa demokrasia. Nataka kuelezea watu ambao wanakejeli kwamba State House imegeuzwa kuwa kama sokoni. State House ni public office, ni yetu. Hata wewe saa hii nikipigia president niseme hata nyinyi mnataka kwenda State House, mnaenda kwa sababu ni yenu, sio ya president. Wale ambao hawaelewi kazi ya State House wanafikiria State House ni mahali pa kulala pa rais. Hapana, ni mahali pa kufanyia wananchi kazi. Na akiwaita nyinyi, hata wengine mmetoka hapo Kisimo kwenda huko, anataka kusikia hapa Kisimo mumekaa aje na mnataka vipi, ndio akichora budget anaangusha ingine ifike wapi? Kisimo. Na hapo kwa ODM tunapofanya mazungumzo na UDA, tutahakikisha kwamba tunafuata katiba ya ODM. Hapo ndani kuna wale wanaona wametosha kukuwa deputy president, tutatoa mmoja wao akuwe deputy president. So hata kule Coast ama Western ama wapi, kila mtu anasema mimi pia niko na wetu, mimi pia niko na wangu. Wang'ang'ane, wang'ang'ane, kwa sababu hiyo ni demokrasia na chama yetu ya ODM inapenda demokrasia. Alafu baadaye tutarudi in-house kama chama ya ODM tuseme fulani wacha aende ya represent sisi. Hakuna confusion kwa chama ya ODM. Hiyo ni demokrasia. Mũsyaĩĩsya mwendwa, ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo, na watũvikya mwendonĩ wa saa 7 itilikĩte ndatĩka 21. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, mũvea wĩ mwanya kwaku nĩ kwĩthĩwa watambany'a naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Na maũvoo mbeange wĩsa ũnengeleelw'a syelelĩka mwendonĩ wa saa 1 sya wĩoo kwa ũyu tiwa nesa.